Chaque mi ara d-rren ayetma, akken i s-qqaren, lfatra-nni, mi ara d-rren nnaǧaḥ i wayetmaten-nneɣ, nnaǧaḥ bilbakalurya, illa wa d-ffɣen ad ttdifilin s ṭunubilat deg Leblida, ayetma, immut yiwen. Subḥan Allah. Ikker-d ṣṣbeḥ, rran-as-d lbak, ifreḥ, issefreḥ baba-s, issefreḥ imawlan-is. Atan ittdirapi, atan akka, ixdem laksidi, immut. Tameddit rran-t-id deg usenduq. Hal ay ayetma, d akka annect-a i ɣ-ibɣa Rebbi subḥanahu wa taɛala? Mi ara tedduḍ s ṭunubil, wa tessazzaleḍ, wa tesseɛwajeḍ akka zi ubrid, aql-ik tesḍurreḍ lɣir-ik. Rebbi yenna-yak: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Nɛem-aɣ-d Rebbi lɛalamin fell-ak. Lḥemdulillah, iwefeq-ik Rebbi lɛalamin, tferḥeḍ, mačči d winna i d lferḥa i wid ad tferḥeḍ. Mačči akka i llan ferḥen ayetma wi akken i llan zik. Mačči akka i llan ferḥen. Zik ayetma yiwen ma yella irbeḥ ad iruḥ ad yawi akken i s-qqar azuḥ lpatisserie, azuḥ limonade, akka-yi, di tiserbi i lǧiran, i leḥbab, ad d-ijmeɛ lfamilya, ad ferḥen, lḥemdulillah. وكفى الله المؤمنين القتال. Ya, subḥan Allah, mi ara teqqim tiki armi d 12, armi d ssaɛtin, mazal tekkat tiki deg lbarud. Anida? Anida ayetma? Sɛiḍ lǧiran-ik, sɛiḍ imuṭan, sɛiḍ ixeddamen ad inen, sɛiḍ lɛibad ɛyan, bɣan ad rupuzin, bɣan ad sersen aqerruy-nsen. Inna-yak-d Rebbi akka? Billahi ɛalaykum ayetma. Inna-d Rebbi akka? F 12 mazal tesṭerṭaqeḍ lḥerrayeq, mazal tekkateḍ deg lbarud, mazal tettɛeyyiḍeḍ deg iberdan. F ssaɛtin ayetma, lɛibad inan. Lɛibad ruḥen ad sertaḥen, lɛibad ɛyan. Lɛibad d ixeddamen, ad iruḥ ad yen, ad irupuzi, ad ikker. Lɛibad ad iruḥ ad yen, ad ikker, ad iẓẓal lefjer. Sɛiḍ imuṭan, sɛiḍ imeqqranen, sɛiḍ yiwen yesɛa sskeṛ, yiwen yesɛa la tension. Lɛibad ur tt-supportin ara. Ma tebɣiḍ ad tefreḥ a yemma, mačči akka-yi, ma tebɣiḍ ad tefreḥ a weltma, ur m-d-yenni ara Rebbi ffeɣ-d deg ṭṭaq. Ffeɣ-d deg ṭṭaq deg ṭunubil, lxalat deg ṭṭiqan n ṭunubilat. Tella yiwet la vidéo, ẓriɣ-tt ayetma, aḥad ccabab, annu ildi tawwurt, ṭunubil tetteddu, ildi tawwurt akka, ibedd sufell ṭunubil-nni akka, ṭunubil, ya subḥan Allah. Ḍahira-yi ayetma ilaq ad tt-nekkes. Ḍahira-yi ayetma ur d-iwwi ara. Tiki kullu min lmaxaṭir wa ssilbiyat. Wa min ssilbiyat kadalik ayetma, annu mi ara d-kkren ad ceɛlen les fumigènes d lḥerrayeq-nni, llan lɛibad ssawaḍen ttaǧǧan allen-nsen ɛla ḥsab n lḥerrayeq-nni. Idderɣel, ad iǧǧ allen-is ɛla ḥsab n lḥerrayeq. Lɛibad rɣan ixxamen-nsen, les fumigènes d lḥerrayeq. Wayi ayetma xaṭi d lmaḍerra, ur d-iwwi ara ayetma annu ad nkemmel akka-yi. Rebbi yenna-d deg awal-is: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Iwefeq-ik Rebbi lɛalamin a lḥaǧa, idser-ak-d Rebbi lɛalamin, yegdi-ak-d tiwwura, yenna-yak Rebbi efreḥ. Efreḥ, d lḥaǧa lɛali. Bal freḥ, rnu sefreḥ lɣir-ik, sefreḥ imawlan-ik, sefreḥ lǧiran-ik, sefreḥ leḥbab-ik, sefreḥ tamurt-ik, sefreḥ imselmen. Walakin fi ḥududi ccerɛ. Lferḥ-ayi ayetma yesɛa lḥudud. Il faut pas ad tdipasiḍ lḥudud-ayi, annu ad tessawḍeḍ ila ttaɛaddi wa ḍḍulmi wa lɛudwan. Ma yella lferḥ-ayi ayetma yessaweḍ akken i s-qqaren, idipasi les limites, yessaweḍ ɣer ḍḍulm wa lɛudwan, wayi ad iqqel ferḥun madmum. U d wayi ur t-ibɣi ara Rebbi. Ma yella lferḥ-inek keččini, ad tessawḍeḍ ad tḍurreḍ iman-ik, u ad tḍurreḍ lɣir-ik, wayi ur k-t-ibɣi ara Rebbi subḥanahu wa taɛala. وخلاص.